Ala naung sahat ma tu huria GKPI Tomok mambuhai ulaon di hombar ni parmonding ni inanta di bagasan partingkian on, i ma di adat parmompoon. Acara na boi dipatupa sian tongatonga ni hurianta, jumolo hita na marende sian nomor 227. Na husombahon hami holan mangasahon Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hatoguon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Oke, nah. Apa ini? Asa gabe boi tarida warmauna boru. Molo tung pe songon on na boi sian haroronami saluhut hulahulam. Marpangajion ma namborungku. Jadi, on ma namboru. Hubereng ale inna rohangku da di babam, apala sangkap do hatam. Hubereng ale. Olo. Sampai tapasahat ulos. Dok babi ma. Ulang mami. Nah, anakmu perjalanan langsung. Itu tutu. Hanya tulangmu ngapain tutungmu. Bisa kali, yo. Jadi, itu tutu. Na uli ma on, na uli kan. Pas songon i ni, bawa nggak lo jauh bere. Mabuan na pala, lo boru nami on, marubat. Jadi, nggak malu itu saya di boru nami on. Kasihan dia ma. Itu suata di lambungna. Mana aja, ma? Siamunna ma songon i, terus tu hambirang ni berenta. Iya. Siamunan. Angkat kamu parsitongan, parsitongan ini. Hape tu simanjujung ni anak babiasa. Dibaen parumaenta i. Tuson ma hita muse jongjong, ala dung na sahat di ujung di berenta. Sai ma na lupu di berenta. Sai ro ma angka na sumagar. Ma tutu. Dok boti nami sian tulang Sinurat. Mauliate ma di hamu tulang nami Raja Sinurat. Mobil i. Baik, Nyon. Fotoan. Oke. Nggak apa-apa. Dibuka, wah. Onom, taon 1166. Marujung ngolu ma dainang on, tanggal 21 bulan 8, taon 2022. Marumur ma dainang on 56 taon. Ia pomparanna dua boru. Songon i ma amang raja inang soripada, songon riwayat singkat ni inang naung jumolo langka on. Songon on inang boru. Dia berita nami. Naeng ro nama hami mandapothon hamu amang boru nami. Mauliate. Inna roha sian musik lagu ni huria i sambil mandapothon hamu. Gabe, gabe, gabe. Pandu raja i ma aha ma. Laos dison ma hami pasahathon horas pir siboanon nami. Gabe ma, gabe ma. Kedua sontar nami. Asa sada pangidoanmuna, sada nang partandionmuna, i ma pasahathon asa boi on sada marsirutoguan on, molo tung sada pe nga gok rohanami, songon i ma rajanami, sada ma baen hamu rajanami. Mauliate amangboru. Lasni, di sini tulang dengan Juni ya. Olo, tulang. Jadi tung pe ndang iantusi dope, alai sai anggiat ma mangkorhon. Di sini tulang memberikan semacam sapu tangan kah? Kalau bahasa Indonesianya ya sapu tangan, kalau di bahasa Bataknya inilah kain untuk temanmu di kehidupan ke depan. Mudah-mudahan inilah tanda yang kami beri untuk kau bisa kenang di hari besok sebagai membantu kamu dalam perkuliahan. Mauliate tulang, mauliate tulang. Jadi yakin kami akan kamu selesaikan sekolahmu baik-baik. Amin, amin. Biar mama ini bisa teringat nanti dengan kebaikannya. Mauliate tulang. Jadi saya harap Lasni pikirkan baik-baik ini. Semoga kamu bisa sukses. Walaupun mama tidak ada ya, Lasni dengan Juni. Pos rohanami tulang, pos rohanami tangiangmuna i. Mauliate ma. I do. Asa pas. Oke. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ulos mangapus ilus, sai sahat ma hita luhutna, hupanggabean tu parhorasan. Mulak ma hita tu tempat. Di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu Naibaho dohot paromputa si Raja Uluan na adong. Raja Sijabat. Gabe tulang, gabe. Ompunta na parjolo na mandok hongon situhun ni boras pir na huboan hami, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna keluarga besar Sijabat. Sai jonok-jonok ma dapotmu angka pangomoan. I ma tutu raja nami. Jadi songon acara sian hami tulang sinuan. Parjolo ma na mandok. Parjolo tangiang sian hami sandiri. Gabe. Baru mandok hata mandahahang damang na ro sian Jakarta manang sian Pekanbaru. Sekaligus pasahathon songon na nihatahon ni angka natua-tua ma, i ma songon singkat ni. Gabe tulang, gabe tulang. Mangalap ilu ni pahompu nami. Molo adong pe annon na hupasahat songon ganti ni karos bunga, las ma roham ate amang ate. Mauliate, mauliate. Molo na boi pe annon na songon dia pe na boi hubaen hami, na pataridahon na dohot hami marhabot ni roha di partuaon ni anggi ni boru, anggi boru on ate. Hata ni na matua na mandok, sititi, titi do na tinopa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon dia pe annon na boi hubaen, wah. Songon na pataridahon na dohot marhabot ni roha di parborat ni anggi boru on. Lehon ni Debata do di hita angka pasupasu na amang da. I ma tutu. Iya, jadi songon i ma na boi hudok hata i, alai adong hata ni ompunta na parjolo na mandok, hata ni umpasa i, i ma ninna sitambatua do ninna tutu parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, di dia pe hita maringanan amang, dohot ho boru. Hahamaranggi angka na martinodohon. Ndang tarurupanmuna on di gogo. Ala mungkin dung adong annon piga-piga ari on, borhat ma on tu tano parserahan i. Di na so boi diurupi hamu di gogo, ndang boi diurupi hamu nang di angka pangkataion be ala naung dao jonok hamuna. Asa dohonon nami ma tu hamu angka amangboru nami dohot namboru nami. Gabe raja nami. Holan poda do na naeng sidohonon nami tu hamu. Patogu hamu haporseaon ni hahamuna on, anggimuna on, di bagasan tangiangmuna. Bagasan i ma marpanghirimon na togu hita di saluhutna di pudian ni angka na masa on, sai na papatarhon ni Tuhanta do asi dohot holong ni rohana. Songon i ma hata na jempek manambai saotik, sai anggiat ma Tuhanta tongtong na mandongani hita. Mauliate. Tong do oto parjolo tu bagas. Mutar, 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 mutar. Oke, mutar. Sahat hamu, ya. Mutar. Langsung dah, Bang, langsung. Masuk, salat naik, salat naik. Terusin masa dua dong. Pelan. Sonang ma modom, ho na martua i, na maradian sian ulaon i, na niulamu di hajolmaon, jala na mangihut ho tu surgo. Ia Erlika boru Naibaho on, sian tano do parmulaan ni dagingna, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ibana, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ibana sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ibana tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkena paima ro ari parpudi. Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i olat ni on. Tutu didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, alai na mangihut ma tu nasida niula nasida i. Martangiang ma hita. Kasih di tangannya sedikit biar lempar ke dalam. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong satia ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, na mandongani mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Marende hita laos. Tapuji Tuhanta, marende.